Manɔ anyi anye kluvi o. Ka gbɔgbɔ le. Edze be magbugbɔ aɖe ɖokuinye. Aɖe ɖokuinye, aɖe ɖokuinye, aɖe ɖokuinye. Va se le gbɔgbɔ me ƒe eye ke be ŋɖeke maxe mɔ nam o. Ɖe nu yi ke nye tɔnye, wònye tɔnye ha. Fifia ɖe, leke be susu ya va ge fia? Ehiã be mage ɖe kusaga dzi. Mekae be ya numawoa etɔgbuiawoe kpɔ ta enye nu vu ɖe edzi nɔ ʋu ma nam. Bena ame ɖeka tsɛ be yeakpe akɔ kplem le du ya me, maɖi kɔ fie. Wòde dzesie be enye aɖu koŋ dometɔ le vo. Ɖe madze mawɔe, edze mawu kpata. Metso fiafia kɔ, metsoe ɖe kusaga gbɔ. Ee, meyi kusaga gbɔ. Ya. Aɖugonu. Metɔ. Wozɔ ye. Ezi le te o. Ebe. Ebe. Ebe dzidzɔ. Eko dze ŋdɔkutsu gã ya ko. Ewu tɔ nya be kisi ame dona ŋdɔkutsu gbatsigbatsiwo ɖe ke ne be ŋɖe koe ne menye tsie va ɖe edonuɔ ke zãvowoe. Wokplɔe ɖo. Nye hã naɖewo ko wɔm mele ɖe. Mawɔ amatsi ɖewo na ame ɖewo kpɔ ɖa be ɖe. Leke ya wozɔ? Ye mezɔ. Ah, xɔ agbendɔ. Agbendɔ leke? Aka nye aƒea me. Aƒea me fɔ. Aƒea me fɔa? Wofɔ fio. Yo, nye hã mi le. Eh, naɖewo ko wɔm mele be ma ame ɖewo dɔ ma atike aɖewo ɖe. Akpe. Mawɔ atike aɖe na wo. Nye hã nyemeku vɔ aɖeke o. Okay. Abe leke nènya ene, be kisia medona ŋdɔ dzodzro. Nyateƒe. Ne menye tsie va ɖe do nɛ oa, Ke zãnu va. ke zãvɔe va ƒo do nɛ. Nyateƒe. Nye hã nye ƒe kuxiwo dzi ko mele. Ye kuxiwo ke dzi mele hã, ele ɖoɖo ma nu. Ke meva gbɔ. Ŋdɔ ya. Susu yi ke mekɔ va gbɔwò ŋdɔ yae nye be medzi be nàɖam. Leke menye be ɖaɖa ye gblɔm mele meka be se nu yi ke gblɔm mele gɔme nɔ. Mese me. Gbɔgbɔmenyae. Gbɔgbɔme ƒe nya. Be masẽ elabe aʋa yae ŋutilã ɖeɖe mate ŋu awɔe o. Ke dza gbɔgbɔ me ko. Ye mexɔ dziwò se be wò kusaga ate ŋu awɔe nam. Yiƒe zɔli dzie mele. Leke wole gbɔwòe? Ame tsɛ kusaga. Mede ŋku ɖe dziwò. Menya be wò koe ate ŋu awɔe nam. Akpe. Ya ƒe afɔ dzi ko mele. Aɖukɔnu. Metɔ. Wezɔ. Ee, enya ma menye nya sesẽ ɖeke wònye kura o. Togbɔ be nye ŋutɔ hã mele dɔa wɔm gakea, ame ɖe gali gasesẽ wum ale gbegbe. Ame aɖe hã gali gale ŋgɔ ne wu wò. Aɖukonu megahe nya ya kplim o. Aɖukonu mebe megahe nya ya kplim o. Ya mese. Makplɔ mía ya mia gbɔ. Ao, xemea nyemate ŋu aʋli kpa kpli wò. Ka ɖe dzinye be naɖa o. Ŋusẽ ɖe sia ɖe dzie la, ena su asiwò. Akpe. Aɖu ko nue ma. Enye nye ya, dɔmetɔ le vo. Nyateƒe. Ee, dzidzi mele ŋu o. Mègavɔ̃ kura o. Leke nègblɔe mese. Ke nenye be nèbe amea li míayi gbɔ, leke míawɔ hafi ayi gbɔ? Gbagbee míayi gbɔ hã. Hmm. Eh, aɖukonu. Metɔ. Madzi be fɔfɔ meganɛ. Fɔfɔme ga enea, nàva tum. Nàva ɖo gbɔnye ne míayi amegã gbɔ. Etsɔ ga ene. Fɔfɔme ga ene. Metɔ. Enye nya klasu. Hmm? Aklasu hã gakpe ɖe kusaga ŋutia. Ayi me tsitsi ŋkɔ ɖeka me nɔna si o ɖe. Mese ya kpɔ me nye ma wa. Etsɔ fɔfɔ me miayi teƒea. Miayi fɔfɔ ma. Etsɔ fɔfɔ me miayi. Etsɔ fɔfɔ ma va tu miayi. Kaka ne ƒo gane. Nanɔ gbɔnye. Ne miadze mɔ. Mese. Elabe ame ma efɔna kaba. Yina gbe dzi. Edze mía ɖo gbɔ kaba. Mese. Fɔfɔ me gane. Mese. Nava ɖo gbɔnye. Mese. Ne míadze mɔ. Ta kele ko le ɖe. Mese. Fɔfɔ me ko mía do go. Akpe. Akpe. Ta eh, na wo ɖoɖo ɖowo nyuie ɖe. Gatsi dzi kura. Bene me va kɔ. No tsɔ. Yo. Ta megblɔ wo ɖi o. Mese. Ke nazɔ nyuie o. Yo. Nazɔ nyuie. Akpe. Enyi fia ɖe kpɔ wotɔ kpoŋ aɖe, kpoŋ aɖe alo kpoŋ aɖe. Hɛn srɔ̃nye yi ke ye lolo nye ƒe nya gbɔ. Nu sia nu ke mawɔ ye ɖaŋu ɖom nam, ɖaŋu ɖom nam, ɖaŋu ɖom nam, ɖaŋu ɖom nam. Fifia ko ɖe ne meva kɔe akɔ wɔ ŋma ɖe, hɛn meva kɔe se vɔ fia ko. Mese Ke woƒe me ke nyawo. ga ɖaŋu ɖo ge nam. Mese wò nyawo. Ŋutɔ kpoŋ aɖe alo. Mese wò vevesesea. Ena be ʋu alo afɔku mo le ele nam o. Ho. Hɛn. Ŋutɔ be ŋusẽ dzi. Ŋusẽ dzi mele ɖe, ŋusẽ dzi mele ɖe, mesrɔ̃ nye me makɔ akɔ ase vɔ ɖe. Ŋusẽ dzi mele Gake ɖe. nu ko nu wò ŋutɔ nènya nyuie ɖe be nu ka ŋusẽ mevana gbalo o. Ŋusẽ mevana gbalo ɖe. Elãwo le anyi. Nyakɔ se vɔ yi. Elãwo. Nke nye gbetɔ. Elãwo. Hɛn, Agbo le anyi, koklo le anyi, egbɔ̃ le anyi. Hɛn, Mía togbɔ va ko gbetɔ. Hɛn, evɔ fia fia eɖo ŋku biabia teƒe ɖo. Ŋku biabia teƒe wòɖo. Dzi nedze eme. Dzi nedze eme. Hɛn, nu sia nu ayi nyuie. Esia. Nu sia nu ayi nyuie. Esesẽ ŋutɔ, esesẽ ŋutɔ. Eme nye be mɔ ele vevi ɖe nam paa be mi ke me nye tɔnye ye wosi go ɖe edzi. Wosu be wòatu ŋuti nya yi oa, melɔ̃ ge ɖe nya ya dzi o, melɔ̃ ge ɖe edzi o. Gake le ko le mesi meta mebu ge tso eŋuti. Mebu tame tso eŋuti. Ne mebu tame tso eŋuti ne wòdze edzia, ke mena ge nànya. Nye nya dzodzroa dzi ko mele. Nyewoe le afɔ dzi. Akpe. Zitɔ, le esi ko nèɖo gbɔ. Be míawo míeno anyi dzɔ hafi eƒe amedɔdɔ ɖo mia gbɔ be nyie dzɔ ɖe dzi nyea ko ale míewɔnɛ ɖaa koa míate ŋu azikpui anɔ ekpɔm o. Hafi míava kpɔ be aƒea ya ɖiɖi nyateƒe alo alakpae hã. Ta dzodzo ya le egbɔa, eƒe afɔ dzi ko míele asi nɛ. Ɖo nu si. Míawoe le afɔ dzi. Akpe. Abe leke míesi ene. Menye alakpae o. Nyateƒee. Ŋutsua míele anyi ko. Srɔ̃nye be eƒe ta, eƒe kɔ, eƒe ali. Nye va dzi gbe ɖo. Mawɔ matsi mawɔ leke ko vɔ. Kpo. Srɔ̃nye va ku. Va dom ahoe. Wòhe nye nublanuinya gã aɖe nam. Ta nenye be miesi be ŋmee dzɔ ɖe dzinyea, menya le akpa wònye o. Ekunya menyana le akpa o. Ke ɖeko magblɔ be miawoe zɔ. Aɖukpo etɔ. Wò nyawo katã eɖe fu, eɖe fu eye wote ɖe ame dzi hã. Gake enya yi ke gɔme nye mesesem abe ame ɖeka ene nye be, mese. Mese srɔ̃ ƒe dɔléle ɖeke o. Mekpɔ nyitsɔ kura wòtsɔ gblẽ la. Aha, dɔlénya ɖeke me, ame ɖeke mese dɔlénya o. Ko kunya koe míeva sea. Ɛɛ, nyemese gɔme o. Leke nua kɔkɔ dzɔe, leke wòkɔ dzɔe? Enya ma megblɔ do ŋgɔgbe. Srɔ̃nya melé dɔ o. Ɖeko be yeƒe ta, yeƒe kɔ, yeƒe ali. Edo va dzi dɔwo me wɔ kekekekekekeke o. Kpo yewo to meku ŋkeke ɖeka mede hã o. Ŋkeke ɖeka mede hã o. Ŋdi kanya ko fɔ. Ede ga eve ko be ƒo ga eve ko vɔ. Yo nye kuku la ku. Henye nublanuinya. Nye ɖeka va tsi aƒea me afia. Nenye be nye kpli ɖe míedzi vi ɖe kura hã, magblɔ ɖevi ma ado nɔvi evelia nam. Nya ɖeke meli ke magblɔ metɔ. Míeva kpea ekpoŋ yi ke wònye eku ke eku ke wònye wuia. Nyemekpea ɖeke o. Fia be míeva kpea enyae le wògblɔ ne mí be fi ekpɔ tso wuia fia magblɔ ne mí fia miawo tsitsiawo ke le afia fia zikpuitɔ. Nyemeva kpea ɖeke o. Mava gblɔ nya ɖeke ne mí fia o. Eya tsɔ kpa ta mi zagba va kpi ne nye elia ne mía si. Ya ta ame tsitsiwo bɔ be be eta ɖeka meda ɖa o. Ye ŋɔ va dzɔ lekea, eva wɔe be nye ɖeka koe eva zu srɔ̃nea kple eƒe ƒometɔwo míekpɔ egbɔ kpɔ. Míatɔ míenya leke míele dua me. Mɔƒe mɔvevea míenya dzre ɖo. Metsiwo bɔ ekukua hã megba do. Míetso eye dzra ɖo kɔa hafi míakpɔ fi ke ekpɔ tsoa ewui. Gblɔ be yewo yewo dzrae ɖo hoa. Dzadzra ɖo ema gblɔ mele be míedzrae ɖo ho. O, míedzrae ɖo ho. Leke nua dzɔa míedzrae ɖo ho. Mi kple ame ka miedzrae ɖo ho? Eƒometɔwo. Srɔ̃ menye ɖevi wònye o ɖe. Gake ele ko wòlea ehiã be míawɔe nenema hafi megbea míaɖe ɖaŋu. Yena ta migaxɔe nam vevi o. Menye ame me sia ame nɔna ŋu hafi zatsi dzana o. Eyo míesi. Ale nègblɔe kɔa? No be wɔ mi wɔ mi wɔ mia. Enye wɔ wu. Enye yo wɔ wu. Enye wɔ wu lo. Nye ɖeka ko memlɔ ge lo. Eyo. Etɔ godo se gba. Mesi. Ete ɖe dzinye. Eɖe fu ne nye ɖeka. Ete ɖe dzinye wu o. Baba na o. Edzɔna. Ye wòdzɔ. Edzi ko nalé. Lé dzi. Esia. Ta ale wòlea, míawo mígale mɔ bia ge aɖo aƒea me. Eye ne míyi hã, ɖoɖo yi ke míawo mía gbɔ hã ase mía ŋkɔ. Nenema. Xemea nyemeɖo kuxɛ o. Nenema. Zikpuitɔ. Etɔ. Míawo gbe ne tɔgbea. Nenema. Tɔgbe ne xɔ ŋdia. Edo. Oli. Nɔviwo do. Xɔmewo dɔ. Yo. Tɔgbe. Enya si me míle ɖe nyateƒe nya. Be míanɔ megava li o. Ao. Nya nyemexɔe se o. Nyemexɔe se kura o. Tɔgbi etsɔ ko míaƒe te míenɔ fi ya ɖe. Míese be míanɔ eli nyuie ɖe ɖe. Leke wòva dzɔe? Ao. Nyemese nu ya gɔme o. Eɖe fu. Zikpuitɔ. Metɔ. Enya kple le afia tsɔ ɖe. Nenema ye ɖe. Ye vi xelawo gbɔ ye bo. Aƒenɔ ye lãme le sesẽ. Nenema. Mi hetso dzidzɔ kpɔ. Ezã me míemlɔ nyia, mímedɔ lɔ. Aƒenɔ be yeƒe dɔme. Yeƒe dɔme. Ke wònye Yeƒe nenema. dɔme. Ɔ. Kendia, zã me medɔ me ɖo ɖe amagbedala bena va kpɔ gbɔ. Ah, míele dzi zã me kekekekekeke. Eŋua kendia. Ke gba ɖewo ko bia gama ko kaka wòtrɔ gbɔ ko. Aƒenɔ ƒe lãme va gba aƒenɔ va gblẽ mi ɖi. Eɖe fu na nye susu ale gbegbe. Ta dɔme ya ko ɖui ko. Ɛ, ta ezitɔ. Metɔ. Tɔgbi ta ɖoɖo kawoe hã eli le le ke nya zɔli azɔ ge. Nya wu nenema nya le ke me nya ya gblɔ ge o. Ita me dɔme ɖo ɖe nu. Fifi ale wòva dze ele miana míaƒe ƒometɔ nasi. Nenema. Ale be ne ƒe ƒometɔwo sia woava. Nenema. Míatso ɖoɖo awɔ ɖe eƒe eku ŋkɔ ŋu o. Ale wòle fia anyo. Akpe. Ye ekpekpe ɖe. Xe mi ya va kpi. Susu nyui ɖe me do ɖa. Ele me ya. Ele me. Ɖohi enya ɖe anɔ sia wògblɔ. Godoo. Ta he míakpi. Gake ɖe sia ɖe kple ɖe sia ɖe hã. Ele be eƒe ƒometɔwo nanya. Nenema. Ale be wova mía katã míawɔ ɖoɖoa. Na fie míeda ge ɖo. Míalia agbe. Tɔgbi. Tɔgbitɔ. Ƒomea gbɔ yi ɖe. Míado dzɔlawo. Woayi ɖe afi ma. Enye kple zikpuitɔa. Míekpɔ ɖe ge vie. Nenema. Ava. Ele vevie. Kaka míagbɔ ko ke dzɔlawo hã wogbɔ. Ke ne nyi ke li koa, míewɔe zi ɖeka. Dzɔla. Ayi ɖe. Tɔgbi megavɔ̃ o. Ne míetso le afi godzi ɖe míeyɔ ge. Míeyɔ ke mía Akɔda akɔda asi na fi wɔyia ɔva akpo gbɔ. Baba hã no. Baba no. Baba no. Le dzi. Eye míawo míele nuwo kɔa. Míwo ke hiã míawɔ. Míewɔ ge. Fike azɔlia yina. Nye me yina fi. O gbɔnyea. Ke wo ne yina. Maɖe kuma tso nye velia gbɔ le kɔƒea dzi afia ko. Wo kɔ kɔƒea yina kɔ fɔƒe. Fike azɔli wɔ azɔli yina. Bɔwɔ me yina nye afi. Akpe. Nyateƒe. Enya nyui ɖe. Ye kɔ du la kplɔ tɔ. Nenema. Nye ɖeka ne me vovom le ɖokuinye me. Zikpitɔ. Leke nye nya, leke nye nya, ŋke dzɔdzɔm fifi le afia. Abe ŋka ene. Ke ƒe ɖe nu. Nyitsɔ ye akpe ne ku. Medzi dzoko fiasɔ ku. O hã ganye ƒome ɖeka me tɔwo. Ŋka ye dzɔdzɔm. Ɖo mahi wɔ anye nu ɖe tso ŋuti. Wu nye ɖe ne ma. Tɔgodo. Metɔ. Eŋua ŋutɔ ɖo ɖe fu. Elabe eku woame evea si ɖeka ete kame. Be leke dzɔ fi ko eɖu ko ŋutsu na ku. Madidi ko vɔ. Efia srɔ̃ na ku. Efia srɔ̃ hã srɔ̃ na kua. Ƒome ma ke me. Ƒome ɖeka. Ame evea pete srɔ̃ na ku si ɖeka. Ewɔ kpɔm be. Nane kokoko ƒo gbe ɖe kuyɔ me vam. Ko nyemenya leke tutu wɔ ge mi le fi hafi ase kuyɔ me va gɔme. Ta ne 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 lé ŋku ɖe ŋu ŋuti ɖe me me fu me ɖe dzesi aɖeke wa. Nyemekpɔ naneke de dzesi o. Ekpo fulelea ya va wò dome ŋutɔa. Efulelea va. Ɖeko nyemenya be efulelea ye na be woame eveawo sɔ kuku maa. Yi ko nyemenya o. Eya gate ɖe dzinye koŋua be nye be gbɔnye yina. Gbɔwòe meyina ɖo. Ke mi yi alo mi yi ɖe gbɔ. O, míatrɔ mi yi ɖe gbɔwò zi ɖeka. Míanɔ anyi ɖe. Míado nya ya. Nyateƒe, enu ya ele be míado kuyɔ me va, míado gɔme kpɔ. Yi ke gɔme ne mesesem o ɖe. Tɔgbui. Tɔgbuitɔ. Ah. Ŋdia. Ŋdia ƒe me. Edɔ. Nɔviwo. Nɔviwo dɔ. Woli. Ŋtsɔ. O. Anyi dɔmɔ ɖoɖo ŋdia. Ah, abe aleke ŋutɔ ne nya na. Ŋtsɔ ma mía katã nɔ fia. Anɔ takokodzɔ dem. Afi aƒenɔ hã nɔ makemake ɖum kakaka. Mawu ƒe amenuvevea. Wova tso vi ŋutsuvi galoto hedzi na mí. Mía katã míekpɔ dzidzɔ hekpɔ. Ewɔe be nyemedɔ lɔ̃ zã blibo katã o. Edzi nye dzɔm ale gbegbe. Edzi nye dzɔm. Afia mele egbea. Nenye be taflatse nyemegava li o. Amelia nɔ zikpuia dzi. Amelia nɔ teƒe nye. Edzi nye dzɔm ale gbegbe. Eye nye be edu edu akpatse dua katã edzɔm be ame aɖe li eyi ke anɔ yewo teƒe. Susu ta tututu me dɔme ɖoɖoa o. Abe ale ŋutɔ nènya na, nenye be wodzi vi ŋkeke nye megbe kɔ, ehiã be míahe ɖe go le dekɔnu he meyɔ o be míade tagbɔkodui. Amewo kla ge míele hafi ŋkeke naɖo alo míaƒe gbedeasi naɖo wo gbɔ. Míwo dzi ge míle ada ɖe alɔ dzi hafi ŋkeke naɖo míanye le míwɔ gi. Susu na tɔ dɔme ɖoɖo. Akpe. Ɛɛ, meda akpe na tɔgbi. Wezɔ. Yo. Tɔgbi me ɖe ku abe leke ŋutɔ nenye enea, nenye be wodzi vi yeye na mí. Ne ŋkeke nyia gbe kɔa, ele be míakɔe do goe. Nenema. Ane ŋkɔe. Pɛpɛpɛ. Ta ale ne yɔ ma, megblẽ o. Ke ale ke míawɔ ame yiwo ke míakla kple nu yiwo ke míadzi hafi ne ŋkeke ma dzi mía awɔ nua wòadze fiatɔ adze gatɔ. Ke ya koe míawɔ. Ɛhɛn, ya koe míawɔ. Yo, akpe. Dzagba wò gbedeasi na ɖo amewo de ha kpam le míaƒe anyigba ma. Dzagba wò gbedeasi na ɖo gbɔ ale be woaɖe ha vɛ. Tɔgbi mesi. Kple amewo ŋu aɖe kple bubu amewo katã ke wɔna ɖe wɔge le ɖevia hehe ɖe gɔme. Ame sia ame wose kete. Dzagba gbedeasi na ɖo gbɔ Mesi. hafi ŋkeke nade. Mesi. Ee. Afo nye koe nye menya o ale wò ɖokui wɔm tugbetugbe. Ame ŋkume na mɔ. Ayi ko nye menya be nenye be míeɖɔ me ɖe fifia heva go. Tɔgbi ɖo ɖe fu. Gake ne wònyo ɖe, amewo ke nekpɔ be wole vevie be woava via ƒe ɖe gɔ edzagba na togbɔ be egbedeasia eɖo wo gbɔ kple susu be ne ŋkeke ada miagava kpɔ ŋkume kuku aɖeke o. Akpe. Akpe mesi. Ale wòle ɖe tɔgbi. Ɛɛ togbɔ be efowoa meganu ƒom ne wo hã gakea, ah ɖe míwɔ ga hafi Míagblẽ ne kpɔ hafi wòagbe. Ɛhɛn, hafi wòagbe. Ta ale wòlea, ah madɔ ame ɖe ya gbɔ gbã be ale wòva yi mí ta la, ɛɛ be egbea la míle ɖevia he ge ɖe go. Nenema. Ne esi hafi meva oa, ele ya ŋutɔ gbɔ. Yo, tɔgbi. Zɔ. Yo. Abe ale wò ŋutɔ nènye. Ah, agbeŋu egake. Ko, ah, nye ame kpɔ nu gbogbo le aƒea me vɔ ko. Mage ɖe dzo mado egbe makpɔ miaƒe fofo me la. Magblɔ be nye fafa ɖe. Wezɔ. Akpe. Èmiɔ mí fɔ ŋdi akɔ. Èmiɔ mí le aƒea me. Ke míaƒe seɖufia mí le aƒea me. Nye ŋutɔ le mɔkpɔkpɔ dzi xoxo mage mia dzi. Ale be mado gbe miatsɔ aƒea na mi. Abe ale yi ke sɔ míaƒe kpɔ me minɔ kplim. Ale be ŋutsɔ mígaɖe via hem ɖe go hã miganɔ kplim mada akpe na mi. Atso dɔnɔ ade ne be míawo wò dɔ. Míawo dɔ wɔm hã. Mawu ne yra mi. Ne mi le kaga ɖeka, wòanye kaga wɔme eve. Neva me. Kakakakakaka. Hafi ŋutɔ ɖe ke ɖe dzinye fia kɔ. Mazɔ mɔ gbogbo azi ɖeka. Akpe. Akpe. Ese. Ah, tɔgbi. Mali kpɔe. Edzɔ. Ese. Ŋutsu sese ɖe. Wole wo ŋkume la. Ese, ese. Ŋutsu ŋkume ɖa. Tsakli abe fofoa. Ɖevia boŋ ya. Ese. Oo. Tutu gbɔvi, dada mi la ƒame, ewo ɖevi vinye, gbɔnu gbɔnu to. Gbɔvi, seɖufia. Oh. Alo drom vevie be dawo nanɔ gbe. Akpɔ gbɔ atsi. Ale be anye nenye be nyemegava li gbe ɖeka le nɔ teƒe nya. Eɖe fu. Gake menya be kalẽtɔ nye ge le. Manye kalẽtɔ. Ale be gbe ɖeka nenye be nyemegava li o. Zikpuia, fiaɖuƒea, makpɔ fiaɖuƒea. Ese? Exɔxɔe. Ale, aleke nalé le asi ɖe asi nye be netsi. Ɛhɛɛ. Ɛhɛɛ, kura nɔ ma le. Ɛhɛɛ. Gbe ɖeka, ala tutu nɔ gbɔna lé ge he. Ɛhɛɛ, liwa kpɔ, liwa kpɔ, liwa kpɔ. Awo. Ali, ali wa kpɔ, sɔvi ali wa kpɔ. Ɛhɛɛ. Sɛɖofia. Ekpɔ kpɔ le asia. Le asia. Ne nyemegava li gbe ɖeka. Ewoe le ge. Ewoe le ge akɔ ƒo du ye. Akɔ ƒo akpatsi du ye. Esie. Maɖeke megatete nu anyigba dzi. Maɖeke megatete nu akpatsi du ye. Esie. Ya mekpɔ be dziɖuɖua sɔ asinye sɔ tɔ eye fi ke meɖo fia, efia anyigba vɔ nye hã manye fia ma yi ke nye tɔlia enya ɖu kum. Nenye be ame aɖe anye ame abe yenye mɔxenu nam le nye mɔ alo le nye fiaɖuɖu ya mea, ho aɖe eƒe agbe ɖa eye elabe ne atsi tso mɔ na wò ye neklia ne eɖi ɖa koa, etsɔ megagba na kli ge o. Ee ɛɛ ne atsia tso mɔ ko baba ɖo kɔ ɖe edzi ko mevɔ. Fia tɔgbui anyigba vɔ etɔ̃lia ye nye nye aɖukunu. Egbea egbana ɖo ge ko nye meganye aɖukunu o. Tɔgbui anyigba vɔ etɔ̃lia. Ne ame aɖe yɔ aɖukunu nam ko meɖe fu kpakpli elabe enye va nye fia eye menya be amewo de megbe nam eye tso. Nuka evi gbãtɔ ye ɖua fia ɖe. Ee, nuka mava trɔ zu nublanuitɔ le du ya me aleka? Hẽ? Eɖe fu. Ta fia ko ɖo fia la, menya be dziɖuɖu ya su asinye vɔ. Leke wòle bia, edze be mazɔ ɖe ame sia dzi makpɔ leke mawɔ nye ƒe ɖoɖowo ɖa. Akpɔ nye aƒenɔ hã makpɔ eƒe susu ɖa, eƒe susua nye me leke wòlea ye na hafi nu sia nu ƒe nu sia nu gɔme semea. Ne be leke wòle ko mezɔ eƒe susua dzia, ebe enyo ge. Fi ko wòɖo fia ko menya be ede vɔ. Zikpitɔ, afia mele fia, metɔtɔ le ɖokuinye me. Ame tɔtɔ le ɖokuinye le gbegbe be nyemenye nu ka tutu ge mele fifia o. Enye tɔbɔkɔ va gblɔ eyi ke meɖe ŋkɔ na nya hã o. Abe ga ɖe ko bu. Ewɔe be metɔtɔ ale gbegbe. Tɔgbi. Tɔgbitɔ. Eyi ne nɔ fia tsɔ fi va ɖo nyea. Nyateƒe yi me yi aƒe ma ne me da o. Aleke le dɔ mi? Mebu tame be manye nu ke nye nyui ava dzɔ gake ao. Ya ok. Ɖo mahi zikpuitɔ ya a. Anya nya ɖe tso nya. Tɔgbitɔ. Yo, tɔgbui, meda akpe ne miaƒe nuƒo. Le nyateƒe ma, eŋɔ ɖo ɖe fu. Eŋɔ ɖo ɖe fu ŋutɔŋutɔŋutɔ. Elabe ale yi tɔgbuiwo kɔ va ƒo nu le fia etsɔa. Eɖe fu. Eɖe fu. Eye vɔvɔ̃ hã le eme. Elabe tɔgbuiwo kɔa, ele ŋgɔ na mí le nukpɔkpɔ me, le nu le nusese me. Gake enyawo ƒete wòva gblɔ na mí le fia etsɔa, enyamenyawo sɔŋ ko wòva gblɔ yi ke gɔmesese mele eŋu o. Yi ke nye nu yi ke ɖe fu. Tɔgbui nua ɖe fu ŋutɔŋutɔŋutɔ. Nyemable o. Ta nanyua le nye ɖeka ƒe nukpɔkpɔ tsi ŋua, nanyua ele be míaɖe fɔ míaɖe afɔ ɖe tɔgbukɔ dzi ne míabia nu me se, míase nu me nyuie ɖe elabe ame aɖeke menya nu yi ke tututu wòbe gbɔna dzɔdzɔ gea, ame aɖeke menya o. Eye vɔvɔ̃ dzia dom na mí. Ame aɖeke menya o. Ta na nyu boŋ la, míaɖe afɔ ɖe edzi boŋ ne wòaɖe nu me na mí nyuie ɖe hafi ne afɔ bubu aɖe li míaɖea, ene míaɖi. Tɔgbi me ɖe kuku ese gbea. Ese gbea. Tɔgbi do akpa. Edro gbɔgbɔ. Wobe medzi va xɔ ɖe zikpuitɔ ƒe nya dzi. Ele vevie ehiã be míaɖe afɔ ɖe tɔgbukɔ dzi. Ale be míenye nu ɣaɣla eyi ke mete ɖe gbɔgbɔ ŋu na mí o ɖe. Anya va se eme. Tsitsɔ do lo be va se ye gbea yeƒe tatsigolo. Akpe. Nyateƒe nya wònye be nudodo aɖe gblɔe be ɖe afɔ de ɖe afɔ ye kpa nɛ. Tso kata wòyi ne mi ɖo. Fi ma koe ge míele la. Be míawɔe kaba. Ne vɔsasa ɖe li míawɔ be nu yi wòbe gbɔna dzɔdzɔ ge madzɔa. Ehe, mi míadzi afia ɖa to anyo. Ŋutɔ nya be dɔwɔɖo vɔ nam lo. Megado dziku. Wozɔ. Agbendi. Ŋdi miaƒe me. Edo ɖevi eli ɖeviwo. Tsakam. Ko ya koe nye ko megava gbɔ nye hã kpɔ. Nye tso ɖe ŋlɔm be hi. Nka. Leke meŋlɔ ge be? Oh. Nye ŋku le dziwò. Wò ŋkue dzinye nɔ ge. Elabe menya be wò koe anɔ me. Hafi mate ŋu ayi ŋgɔgbe. Wò nenema ne mele megbe no gã wui ɖe. Anɔ be ɣeyiɣi ɖewo ya meva gbɔ kple nya ɖe. Nye ŋku le edzi. Akpe. Ke gaƒoƒoa de sɔtɔ be nu yi ke nye tɔnyea wòanye tɔnye. Mehiã na woƒe kpekpeɖeŋu eyi ke mate ŋu akɔ azu efia le abe leke nènya ene. Medzi be mase aɖaŋu ɖe tso gbɔwò. Gake nenye be nète kpe ɖe ŋutinye ye metrɔ zu tɔgbui anyigba vɔ etɔ̃lia, mana wò ɖoƒe le fiasã me. Nana ɖoƒe le fiasã ma. Ye ɖoƒe yi ke mana wò hã yi ke mabu kpɔ o, anɔ anyi vitsovitso ɖo. Wò tɔgbuiaviwo, wò viɖiviwo ƒete eli. Mavɔ me yi mavɔ me. Enye mede megbe no ɖi. Mede megbe no xoxoxo. Elabe wò nu nyo na ma, ye mova kɔ ne nɔviwò. Elabe wòe nye tsitsia. Wova ko nu nyo na ame ne nɔviwò. Mede megbe no. Mede megbe no. Ne be mage ɖe nye xɔ me afia kura mava ŋe kɔ le ŋu kura mate mate ŋe kɔ ŋu. Hame me ɖe kuku. Nna la ŋe kɔ ŋɔ ŋɔ kɔ ƒu gbe ɖe teƒe ɖe. Fi ma ɖe menye woƒe nya. Ah. Mɔ yi ke dzi míato. Nu sia nu yi ke nàte ŋu awɔ. Nye nye ŋutɔ manye mɔ yi ke dzi mato. Anye mɔ yi ke dzi nàto. Ok. Eh. Ke ma tsi ke ɖe le asinye ko makɔ nu. Gake wònye be wòkple mi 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 ɖe mia nɔ nyo ŋu ɖe leke nɔ gafia ko tsi ke ni. Ne nya ɖuia ko menya be kuku ge tsã. Hamea meɖo kuxe ne mo. Hamea meɖo kuxe ne mo. Nye ŋutɔ manye mɔ yi ke dzi mato. Hafi Nyaƒenɔ. Fika yi nèle hafi gaɖaɖa le? Makpɔ nye velia gbɔ afia kɔ. Aha, kpe ɖe ŋutinye. Ehe, ata ko be mi nɔ ve ɖo. Ehe, akpe kakaka. Naka ko nɔ ve. Ee, le manyo. Ehe, evɔ kpɔ kple ee nua nye. Ehe, ehe. Ne megawɔ ya ne wòfia ko ke be ye dodoma nye medzra ye ɖo. Ewo ŋutɔ nya be dɔme ɖo ve nam kaba dzi ɖo ku nam. Ehe, edzi ɖo ku nam. Akpe kakaka. Gake nya ɖe li medzi be míalé kpɔ nu. Enya ɖe galia? Enya ke li. Nye aƒetɔ. Metɔ. Ne akpɔ be mí ame evea mí nane bla gake me babla ŋutsutsu o. Mí nane bla me babla nyui ɖo. Ne nàde dzesi nu ya, tsã mí kple fia mí vivi nɔ. Gake fifia, mía katã mígawɔ ɖeka. Mekpɔ nu ma be game nyuitɔ koe nye ya be míadze agbagba míalé fia ɖe ya me. Míaƒe asi nasu dzi tiŋ míaɖi ɖa yam. Leke woa nèkpɔe? Leke wòle gbɔwòe? Mese woƒe nya. Ye abe nye ke kpɔna le afia abe srɔ̃wò ene. Aɖu ko ŋu dɔmetɔ le vɔ. Nye memlɔna anyi nenema o. Ye nu ya ke gblɔm nele fia, mewɔ ɖɔɖɔɖo ku ɖe eŋu xoxoxo. Ye nye velia alo dumetsitsi ɖeka eŋkɔe nye agbalẽ abe leke nedze si ene. Mede egbɔ. Nye kple wò ɖoɖo ɖe sia ɖe. Nyateƒe. O. Ta wòe va wɔe leka be míeganya va trɔ zu ɖeka fia kɔ. Emɔnukpɔkpɔ li be mate wɔ nu sia nu nɛ. Wòadze fia to, adze ga to be nye ƒe ŋgɔgbe nakɔ nam. Ta womegaɖu dzi nakɔ nave o. Eta ko melɔ̃ ɖo la. Nyaƒetɔ la. Xo dzinye se, ta mayi ɖe nye velia gbɔ mava. Megavɔ, megavɔe. Enya. Nya sia nya mi gblɔ kɔ. Pɛpɛpɛ ko dzi dze ma. Mewo, mewo ɖɔɖɔɖo ɖe sia ɖe ɖe nye ƒe agbe ŋuti. Koe. Ee, abe leke menya gblɔ ma nɔ. Edɔ yi ke medzi be nàwɔ nam fia, ye nye hã makpe ɖe ŋutiwò abe gbɔviwo ke mienye va le mía subɔm. Matso be nɔvinye ma esubɔm ma. Medzi be made dɔ ɖe asi wò. Eyi ke efia la. Eɖo gaƒoƒoea me be maɖe eƒe agbe ɖa. Ei, ebe leke? Ye ke gblɔ mele na wò ma. Ekɔ matsi nu. akɔ de enu me ne efia. Mete wɔwɔ go. Nu ka ta mete wɔ go ɖo? Enya be enye aɖo koŋue na hafi nèva fiasa me. Ne be ye mete wɔ go, edze be maɖe wò ɖa nàdo le fiasa me. Nàdo le fiasa me loo alo nàwɔ wò dɔ yi ke mebe nàwɔ nam. Ɛɛ, ɛɛ, koe nya nya, koe nya, ɛɛ, wò ŋutɔ nya be enye mekpena ɖe ŋutiwò. Ɛɛ, enye na, ne ne wò dɔ ya nema hã, nɔƒe me nɔƒe na ge wò. Ɛɛ, màganye gbɔvi nenema o loo, gake nànye gbɔviwo ŋunɔla. Ɛɛ, menyo na wò oa? Koe nya nya, ɛɛ, koe nya, ɛɛ. Enye aɖu koŋ, meganye aɖu koŋ o, madzo dzi na wò o. Ta nyemeʋli ge kple nye axɔe de me ko ɖe. Makɔ mɔ no. Ke nu va lém ɖe. Mole go, nyewoe nuɖuɖua wɔm. Mole go, leke wɔ gafi nya be ita nenye be nàwu be yeawu nua, wò nua be ame ɖeke megakpɔ wò hã o. Eya me zama, ne nya kpɔ be wonya ko nuɖuɖua kɔ ɖi ko, nàwɔ kaba. Ava yi ko nua do ɖe afi ma, avuvi ɖe nuɖuɖua me, agatso ŋutu ɖe eŋu hafi woava yi nua ɖuƒe. Enya ke gblɔm fia, enya mese nam fifia. Nuya, nenye be mieɖe ŋudzɔ, eyi ke kpɔ ke miele ne fia kple srɔ̃ woɖua, alo nu yi ke nuɖuɖu ke miawɔ ne wokɔ, woadze agba be ɖe vivi ɖe eme. Hã? Medzi be mase ŋkɔ o, egba ekple tsɔ ko mase ŋkɔ o be nane dzɔ le fiasa me. Mana wò ɖoƒe atrɔ zu ma, eh, dzɔla, ah, enyi ame yiwo ke le fiasa me nye eh, gbɔviwo ƒetea, mada wo ɖe wo ŋu. Wo hã, maga, maganɔ anyi ko o, woagaɖo dɔdɔ o. Hã? Wo hã, nàkpɔ ŋusẽ ɖe le fiasa me. Abe ale menɔ enya dzi ɖem afia, menɔ nya fi o. Wògaɖu fia, eɖɔ ame ɖa. Nyagblɔɖia vevie lo. Eɖɔ ame ɖa. Eɖɔ ame ɖa. Eya va gbɔwò Ne la akpa ke mi mi nɔ zã ɖum o, mi nɔ zã vɔ va kpɔm ɖa. Oh, ŋutsu ma fi ke me yi. Oh, nye velia vevie ŋutɔ. Xɔlɔ̃ míenye tso gbe aɖeke. Ebe aleke? Ebe yewoƒe fia bubutɔa ye dɔ yi ɖe gbɔwò be yi ne gblɔ na wò be ye vi tsitsitɔa, nyɔnuvitɔa, egbɔna srɔ̃ ɖe ge. Ta yi kpe wò vevi ɖe ŋutɔ menye nya vi o. Yi kpe wò be nàva ne nàva kpɔ srɔ̃ nuteƒe nɛ. Ɖagbe wa. Hafi ma menɔ aƒea me hafi dɔla va o. Ko wova tum le eye wova mɔ kpɔm ɖe kɔ yewo dɔ ame ɖe nye aƒe me ko ye meva ko yewo woɖe nya dzi nam hafi wogatrɔ dzo. Magblɔ be ale. Ɔwi, ɛkɔ sɛgbɛ. Mesegbea. Asrɔ̃ɖeƒea, edze míayi. Ele be míayi tɔgbi. Ee, edze míayi. Anya kple tɔgbui ale mí la xɔlɔ̃ mí tso ɖevi ɖevi ɖevi. Ŋutsua mí ɖe azɔ hã, ke mí ɖe azɔ vɔ eva kpɔ mí ɖa etso gbe do na mí. Eɖo ko te ɖe edzi be ehe mete eva zã me. Ta ɖe via srɔ̃ ɖe gea, ele manɔ fi ma yi. Ele be nɔ fi ma. Ele be nɔ fi ma. Ɛɛ, tɔgbuido makpa. Tɔgbui metɔ. Alo miana safo nanya. Ale mi mɔ zɔ ge míawɔ ɖoɖo ɖe mɔzɔzɔ ale be esɔ ma ɖeƒe le mía xɔ makpo teƒe. Godoo, godoo. Ele makpo teƒe. Medzi míatsi megbe le ŋu kura o. Ne mete dɔwɔƒe gblɔ na be mete dɔwɔƒe ne mete dɔwɔƒe gblɔ na be mete dɔwɔƒe ena megblẽ nye ƒe ŋkeke matɔ petee nye ya mese nya ɖeke o amatsia nakɔ wɔ na amea ko. Mekpɔe be kaka ŋu nake ko ko kpla. Nenye be tsika mewɔ dɔ va gblẽ nam ɖi eno wò dɔ ko ne mese nya ɖe ke dɔa ka tutututu nu ya ke wɔm nya kple míele leke wòse gɔmee ko tsika na ma ko ne ne ku ya ko ne ko tsika va kɔ dra ɖe bebeme ko ne ava le anyi menya ɖeka agblɔm na mo godo mesusu ɖe ge tso Zeve meka ɖu si o ɖe. Zevea meka ɖu si o. Ee, zeve meka ɖu si o. Ne gbãtɔ meɖo evevelia ɖeɖe ge, heya kplɔ ɖo hiã ele mɔ dzi. Ee, ele mɔ dzi. Enyo to ma. Ŋkɔ. Mesi, mexɔ dzo zã.